오늘은 노란 선수가 조금은 출장이 어렵지 않을까 생각합니다. Pelatih Red Sparks ungkap, faktor kekalahan Megawati, Hangestri Pertiwi saat lawan Pink Spiders. Pelatih Red Sparks Ko Hee-jin mengakui jika anak asuhnya mengalami kelelahan di pertandingan pertama Final V-League. 불이 붙으면은 또 이겨낼 수 있다는 마음들이 있으니까. Dalam pertandingan yang berlangsung di Samsam World Gymnasium Senin sore, Pink Spiders menang dengan kedudukan 3-0 atas Red Sparks. 계속 대등하게 가다가 결정적일 때 서브 득점이 한 번씩 Para pemain tampak lelah secara fisik. Ekspresi dan gerakan mereka mencerminkan efek bermain di babak ketiga playoff, kata Ko Hee-jin. Sebelum bertemu Pink Spiders di Final V-League, Red Sparks berlaga di playoff Liga Voli Korea dengan melawan Hyundai Hill State. Red Sparks berhasil mengalahkan Hyundai Hill State dengan agregat 2-1. Namun, Red Sparks menjalani laga playoff pada 3 kali main, sedangkan final laga pertama V-League dimainkan pada 31 Maret. Artinya Red Sparks hanya memiliki jeda istirahat 1 hari sebelum bermain di final. Menurut Ko Hee-jin, 3 laga playoff tersebut sangat menguras stamina anak asuhnya. Di sisi lain, Choi Hyo-seo dan Park Hee-min yang bermain sebagai libero ganda, mereka memberikan celah bagi lawan. Permainan Hee-min tidak seperti lawan Hill State. Kemudian Yeom Hee-seon yang belum 100% masih harus menyesuaikan diri dengan semangat juang pemain Red Sparks. Kemudian serangan Megawati Hangestri juga sulit untuk menembus pertahanan lawan. Megawati Hangestri hanya mencatatkan 13 poin di pertandingan tersebut. Rekan Megawati, Vanja Bukilik menjadi pencetak poin tertinggi dalam laga itu dengan 17 angka. Di sisi lain, jeda antara pertandingan pertama dan yang kedua di final juga hanya berjarak 1 hari. Laga final kedua akan dimainkan Rabu mendatang dengan Pink Spiders masih menjadi tuan rumah. Semoga di laga kedua Red Spark bisa mencuri poin walaupun di kandang Pink Spiders. Kartu as Park Hee-min cuma aktif sekali. Ko Hee-jin bereaksi keras saat pemain inti rentan cedera. Permainan Red Sparks berubah menjadi kacau akibat absennya 1 pemain inti pada laga pertama final Liga Voli Korea. Jung Kwan-jang Red Sparks tidak diperkuat oleh libero utama mereka, Noh Ran, yang masih harus menjalani pemulihan cedera. Seperti yang terjadi sebelumnya, absennya 1 pemain inti sudah berpengaruh terhadap kinerja Megawati Hangestri Pertiwi dan tim. Kali ini aspek pertahanan dan receive atau penerimaan bola pertama yang menjadi sasaran empuk Incheon Heungkook Live Pink Spiders sebagai lawan. 리시버가 다시 흔들려요. 자, 공격할까요? 타임을 연타! 박수현! 이곳! 김연타! Red Sparks sebenarnya selalu membuka set dengan keunggulan saat bertanding di Samsam World Gymnasium. Namun, Pink Spiders mampu membalikkan keadaan dengan memberikan tekanan yang terutama terhadap libero pelapis Red Sparks, Choi Hyo-seo. Mereka bahkan berhasil mencetak 8 kali service ace sampai akhirnya menumbangkan Red Sparks dengan skor 3-0. Dalam pertandingan ini, libero darurat Park Hee-min juga tak bisa berbuat banyak. Park juga beberapa kali melakukan kesalahan yang sama saat penerimaan bola pertama yang kurang sempurna. Harapan akan kejutan seperti ketika pelatih Ko Hee-jin memasukkan Park Hae-min di leg ketiga playoff tak terwujud pada laga final kontra Pink Spiders. Masalah kebugaran pun menjadi sorotan. Tampaknya para pemain kelelahan secara fisik, kata Ko Hee-jin setelah laga. 오늘 오뚜기 정신 좀 그런 마음으로 나왔습니다. Pergerakan mereka seperti itu. Saya pikir ada efek samping hingga pertandingan ketiga playoff. Imbuhnya. Ko Hee-jin juga menyoroti penampilan Choi Hyo-seo yang masih terbebani seperti ketika ditarik keluar dalam laga sebelumnya.
Saya hanya mengatakan apa yang saya katakan saat latihan. Ujar Ko merahasiakan instruksinya kepada Choi saat pertandingan. Kami harus melihat situasinya sambil berlatih. Kami perlu membicarakan aspek psikologisnya juga, tambahnya mengenai persiapan libero untuk pertandingan kedua. Pelatih berusia 44 tahun itu kemudian mengharapkan bahwa Nohran sudah bisa bertanding pada laga kedua yang akan berlangsung pada Rabu yang akan mendatang. 선수들의 그런 투혼이 정말 빛나. Namun, Ko Hee-jin menjelaskan kondisinya sangat sulit karena Megawati DKK telah melakoni 4 pertandingan hanya dalam kurun waktu 7 hari. Semua pemain yang bermain saat ini sedang dievaluasi untuk melihat apakah mereka dapat bermain pada hari pertandingan atau tidak, ucap Ko Hee-jin. Mereka semua sedang berjuang melawan cedera. Air Trading ingin mencari-cari alasan, tetapi kami memiliki banyak pemain yang sedang sakit dan mengalami cedera. Namun kami ingin mempersiapkan para pemain dengan baik. Persiapan ini untuk memastikan bahwa kami tidak akan mengalami pertandingan seperti ini ketika kami berbicara tentang final. 오늘은 노란 선수가 조금은 출장이 어렵지 않을까 생각합니다. 서버리 씹어라 생각합니다. 리시브가 흔들립니다. 메가의 오픈. 메가 선수가 5득점째 올려주고 있고 어떻게 보면은 이제 메가 선수한테 많이 집중을 하기 때문에 메가 반대로 하고 있단 말이야 우리에게. 계속 안 바뀌고 듀얼 세트로 온단 말이야. 사실 정관장과의 상대전에서는 공격성 범률이 31%밖에 되지 않는 정도로 좋진 않았고 일단 서브가 이렇게 득점이 되고 나면은 이 메가 선수의 공격은 좀처럼 잘 풀리지 않았지만 서브에서는 잘 들어가고 있는 편이다. 짧은 서브 이곳 김연경 그런 건 아닌가라는 생각이 들지만 자 이제 뭐 김연경 선수는 원래 한 세트에 막 아웃입니다. 김수지 서브. 그러나 자 이게 빨리 잊어버려야 돼요. 또 많이 긴장이 될 텐데. 최효석 왼쪽으로 고키르치 가로막혔고 커버됐어요. 자 공격할 수 없습니다. 한국생명 역전 찬스 토토크 받고 이곳 어디로 정윤주 선택. 자 다시 넘어갑니다. 다녔습니다. 토토크 이번엔 어디로 다시 한번 정윤주. 자 받아냈어요. 반격의 정반장 고키르치. 두 번째 테크니컬 타임아웃입니다. 잠시 후에 함께하시죠. 플레이가 상당히 좋았던 한국생명인데 계속 득점이 안 나면서 단 1득점에 그쳐 있습니다. 김연경의 리시브 중앙의 피치 이 공을 어렵게 살려 넘깁니다. 이곳 다시 한번 성공. 자, 수비 대전 세 번째 이런 이곳과 피치인데 하지만 그래도 오늘 표승주 선수가 걷어 올리는 공이 상당히 많습니다. 자 다음 준비 동작도 굉장히 빨랐던 피치 선수고요. 자 이동이 아니라 지금 앞쪽 넘어가요. 재산이 연타 최효석 포키레치 뒤쪽에서 김연경의 디그 정윤주 쪽입니다. 오픈 스파이크. 자 라이트 쪽에서의 2단 공격도 굉장히 좋았던 정윤주 선수고요. 지금은 의도적으로 치겠다는 의도를 가지고 그래서 이제 블로킹을 하고 있었던 정윤주 선수인데 없습니다. 17대 16 한국생명이 앞서갑니다. 포키레치 백커스 메가 수비 좋아요. 수비가 됐어요. 정윤주 밀어넣기. 이 공격 조우영 선수 손에 맞았네요.